ni wewe, kubera ko bari wewe uri visionnaire cyangwa se uri nyen'iryo yerekwa, ukora ibyo ushaka, kandi hagize icyo ugomba kongerako uracongerako, hagize icyo ushaka gukurako uragikurako. Ariko iyo bivanye ku mure n'ukubona akarere, ariko iyo ukorera abandi ibintu bimeze nabi ubireka uko nyene, bimeze neza ubireka uko nyene, ntaco wongerako utaronse oda cyangwa se ijambo rivuye ku mukoresha wawe. Imana dufashe cyane rwose. Iyindi nyungu yo kwikorera, you do your job, ukora akazi kawe umwanya ushaka. Icyambere, ushobora gukora umwanya munini kugira ngo wunguke byinshi kubera ko n'akazi kawe. Imana dufashe cyane rwose. Cyangwa ugafata pause cyangwa ugafata weekend yo kuruhuka kubera ko n'akazi kawe nta muntu n'umwe agukontrola. Cyangwa se na weekend ukazikora zose kubera ko ushaka kugera ku bintu mu mwanya wihuse, kandi ushaka gukora ibintu ukabigera ko vuba. Ukavuga ni okay, na weekend sinduhuka, abandi nibaja kuruhuka jewe ndabandanya nkora kubera ko n'akazi kiwanje. Mu gihe abandi bafashe konje no kuja kuryama, wowe ukabandanya ugira iki? Ukora. Imana fashe cyane gose. Hallelujah. Okay, ico ni kintu. Hanyuma urafata ingingo zakwiye gukorerwa ako kazi kawe. Donc uraraba akarere kavuga ni aka karere ndabona yuko iyo uri boss, when you are on boss, iyo ari we wikorera, kavuga na aka karere ndabona gapanze neza, cyangwa ukavuga ni ndabona gapanze nabi, reka nimuke ngende gukorera ni kuvuga bivanye no kubona environment ikuzungurutse, ushobora gushiftinga ukagenda ahandi. Ndiko ndagerageza kwihuta cyane. Icya kabiri, there is no limit in what you earn. Nta limite mu nyungu, mu musaruro. Ni kuvuga iyo abandi bagukorera umushahara uba wanditswe, buriya ntushobora kuronka ikintu kingana na bosi wawe, ntibishoboka. Umushahara muronka uba wanditswe. Nimba ari 400, 500, 100, 200, 300, ushobora gukora imyaka 10 cyangwa 20 ari uwo mushahara nyene. Ariko bosi wawe wowe ukoze imyaka 10 cyangwa imyaka 5 umukorera aguhemba 500,000, mugabo wewe muri iyo myaka uhemba 500,000, ariko wewe kubera ko ari akazi kiwe, ari business yo yikorera, amaze kubaka ama etage, amaze kunguka ama miliyari, nawe uracyari kuraronka ayo kuriha inzu, nayo kujya saa sita, nayo kugura uduhuzu n'amavuta yo kwisiga. Ako karinjiye. Imana idufashe cyane. Uracyari kuraronka kugura utuvuta naho nyene bidakwiye. Ni kuvuga umushahara wawe uza wamaze kuwugabura, wamaze kuwucamwo ibice. Utu ndaturungika ruguru, utu ndaturiha inzu, utu ndatugira iki, ndaza gusigarana nk'utuhombe 100 ngahe basi two kwikorera ikintu runaka. Imana dufashe cyane gose. So inyungu rero yo kuba your own boss, kwikorera ibintu vyawe, nuko there is no limit in what you earn. Nta limite ugira mu byo uronka, mu byo wakira. Uri arakora kazana, uri agakora kazana, hari bagakora bakazana, hari bagakora bakazana, umusaruro ukiyongera. Mu gihe wa undi amaze imyaka 10 ariko arakorera ababosi, atarashobora kugura n'inka cyangwa ingurube, ariko wewe umaze kubaka inzu, cyangwa se umaze kugera mu miliyoni 100 cyangwa se 20 kuri banki, cyangwa umaze kugura n'izindi konti runaka, cyangwa umaze no kugera mu yandi makredi menshi baguhaye kubera ivyo ufise byo gupoteka cyangwa se n'ubwo bundi buryo, kubera ko you own your own business. Imana ifashe cyane gose. Hallelujah. Ako karatahuritse. Ushobora kubaka meaningful networks. Ni kuvuga iyo uri your own boss, ushobora kubaka ama connection akubera umusaruro, akubera inyungu, akubera umusaruro runaka. Dufate nk'ubu iyo ufise akazi wikorera kiwawe,
urakitaho mwijoro kumuranguga umuryama. Niki nokora ngo gitere imbere? Nokorana nande, no kwifatanya nande, norondera nde, ninde? Mugabo uza gukora wewe arindiriye umuntu aza kuza amwakire ya registre runaka yatonze izisaha yazanye amafaranga yagiye, runaka yatonze isaha yazanye amafaranga yagiye. Uwo n'umukozi wawe gukorera nta byiyumviro nta niyerekwa ryo kwagura business yawe agira. Mugabo wewe iyo ari igikorwa cyawe wikorera, naho iyo bari salon de coiffure, uguma wiyumvira ukaraba environnement, ukaraba ibiki, ukaraba utuntu dutandukanye, ukarondera ama connection, ukarondera ibigezweho, ama updates y'ukuntu wo kwagura business yawe. Imana fashe cyane gose. Okay, izo ni benefits z'umuntu yikorera. Reka mvuge uwundi mumaro nawo wo gukorera abantu bafise iyerekwa. Reka ndakubarira, naho wo buri ngaho ufise umuntu akorera, ntuze wigere ugira iyerekwa ryo kumva ko uzopfa ukorera abandi. Aho uri kurakorera abandi ni vyiza, ntago ari bibi, simvuze ko ari icyaha cyangwa se ari bibi. Gwana intambara aho uri kurakorera, hagutegure kwikorera ivy'iwawe no kwaguka no kugera kure. Imana fashe cyane gose. Haleluya, haleluya. Umviriza rero inyungu n'umusaruro byo kugira gukorera abandi. Reka mvuge inyungu zitanu kugira twinjire mu yindi topic kuko ndabona amasaha ari kariruka. Nari kuvuga 10 ariko reka mvuge zitanu. You run the trade, uriga urudandazwa cyangwa se ukiga, andiko ndavuga ko bakora business cyangwa se kubakora ikintu runaka, akazi runaka. Iyo ukorera umuntu, inyungu ya mbere n'umusaruro wa mbere birimwo, urigira ku bantu ibyo bariko barakora. Icyambere, ushobora gusanga umubosi yiza akazi akakamenya akagatahura, ugasanga afite experience y'akazi runaka, wewe nawe uje ufite experience nkeya. Munyumvirize kino kintu neza, nturamenyera akazi, nturamenya akazi, utangura kuraba boss akora gute akazi, boss avugana gute n'abakiriya, boss arondera gute amasoko, boss avugana gute n'abantu, arondera gute donc uriga, you run uriga utangura kwiga ukuntu urudandazwa rukora, uri kurigira kubagutanguriye cyangwa se kubagukoresha. You run, andiko ndavuga kubadandaza. Imana mfashe cyane gose, cyangwa se kubakora business runaka. You run from your boss. Muri kuno kwiga rero, uku kuba kuriko kuragutegura kugera ku ntumbero yawe. Ikindi naco, you run from those who know. Mumbabarire je muri agenda yanje nandika mu Congereza, so that's why I'm reading in English. Ikindi naco, wigira ku makosa, donc uriga makosa ariko arakogwa n'abandi, kugira ngo igihe watanguye business yawe uzoba umaze, cyangwa se igihe watanguye kwikorera n'ibikorwa byawe uzoba umaze kubona abagukoresheje n'abo waciye mu biganza amakosa bakoze, wowe kugira ngo ntuzoyakore. Muriko muranyumva? Urabigira ko runaka yarafinanse ku bakiriya, runaka yarafinanse kubamuzanira amafaranga, runaka yarafinanse kubomubera umugisha, runaka yarafinanse kubomubera inyungu, runaka yarafinanse kubomubera umusaruro, runaka yarasamaye kuri aba n'aba. Wewe wigira kuri ayo makosa yakoze kugira ngo nawe niwagira icyo ukora umunsi, igihe cyawe cyo kwikorera ayo makosa wabonye bakora, ntuzogire gute? Ntuzoyakore. Turicari kumwe? Haleluya. Imana mfashe cyane gose. So ikindi naco, igihe uri kura yindi nyungu, igihe uri muri ako kazi cyangwa se uri kurakorera abandi, inyungu n'umusaruro urimwo, kubera kuri kurakorera abandi ugenda urungikwa ahantu runaka, kubonana n'ababosi runaka, kubonana n'abandi bakora ibikorwa runaka, kubonana n'abandi bakora ibintu runaka, kuvugana n'abakozi, kwakira abakiriya, kwakira abantu batandukanye, uronka ama connection y'abantu. You make connections of people. Uronka ama connection y'abantu, uramenyana n'abantu, uramenyana n'aba businessman, uramenyana n'abantu batandukanye. Uyu munsi hariho abantu
ushobora gusanga ngo wenda ngo naragusanze ahantu runaka uri kurakorera hana hari iki kintu ngo none ko nabonye uri kurakora ibi ngibi wowe ushobora kubikora. Ugasanga umuntu yakubonye ahantu uri kurakora ikintu aguhaye akazi cyangwa se akurangiye akazi kubera ko hari ahantu yagize gute yakubonye. Imana ifashe cyane gose. Hallelujah. So uwundi musaruro n'indi nyungu, you make connections. Nimba rero uri umuntu we uri kurankurikirana cyangwa se uri kuranyumva uyu mwanya ukiri kurakorera umuntu, ntube hajya ngo uri kuricara ngo uri kurakora ngo urindire umusahara urindire kumwisho w'ukwezi. Tangura gukora ama connection aho wowe uri hose, uri munsi y'ibiganza by'umuntu runaka. Niwabona umuntu yakiriye, ukabona umuntu avuganye nawe, mwegere, vugana nawe. Mu gihe yaguhaye access, yaguhaye n'uburenganzira bwo kuvugana nawe, mwegere muvugisha. Niwatangura ibikorwa byawe cyangwa se niwashikirwa nawe mu gihe cyawe, ushobora kuzavuga hari umuntu nabonye arangura ibintu ibi n'ibi, hari umuntu nabonye akora ibi n'ibi n'ibi, hari umuntu nabonye ameze uku cyagiye narahana, ndashobora kumurondera cyangwa se akakubona akakurondera wenyene. Icyo ni kimwe. Ikindi nacyo, you have resources. Uronka amafaranga yo gutegura business yawe. So nimba uri ngaha uri kurakorera umuntu, mu kanya nari ndabivuze, ntukore nk'umuntu azokwama mukorera mu bihe runaka. Yesu atufashe cyane. Reka ndabaho urugero nko kuraya matara ari ngaha, cyangwa se ugurisha imeza. Jewe nimba turi kumwe, uri kuragurisha imeza cyangwa se uri kuragurisha intebe, noraba ukuntu uzigurisha amafaranga umpemba, kubera ivyo ndiko ndabona uri kurakora kandi nkabona nanje ndabikora biragenda neza kandi nkabona biri umusaruro. Ndiga ukuri kurabikora, nkabikurikirana nkatangura nanje kurondera. Jesi ntahura nk'umuntu we washobora gukorana n'umuntu akodesha ibintu. Jewe dukorana ukodesha ibintu mu myaka 2 noba natanguye kubikodesha nanje kera cyane gose. Nimba ukorana n'umuntu akodesha ibintu, icyambere abakiriya baza kumushorera uragira gute? Urababona. Icya kabiri muravugana. Icya gatatu ni wewe ubashira ibintu aho bizana, ni wewe muvugana. Bose abayicaye hari avugana, muhereze biriya, muhane contact, niyagaruka azogira iki, niwe muri ko muravugana. Nicyakeneye ko ndavuga, uronka ama connection, uronka ama connections. Imana ivaze cyane gose, ukagenda umenyana nabo bantu, you know people. Yes, atufashe cyane. Jewe dukoranaho ukotesha nk'ibintu cyangwa se ukora ibintu, noza utwumhemze ndangura dukeya ndatubika, igihe runaka kigeze ngacyambwira ni boss, Imana iguha umugisha, warambereye ingazi, ubu nanje ndagiye gukora ubuzima, ndagiye gutanga ubuzima bwaje. Naramaze kumenya ukuntu urudandazwa rukogwa, narabyize, naragukurikiranye, narakurabye, narabonye ibyo abakiriya bakunda muri iyo domene, narabonye ibyo banka muri iyo domene, narabonye ibibababaza muri iyo domene, nabibonye byose. And then tuvana nanje ngenda gukora ibyo bintu. Ico nico cyiza cyo gukorera umuntu, ni kuvuga uramwigira ko hanyuma ukaronka resources, ukaronka amasource yo kwitangurira ibyiwawe, hanyuma inyuma yo kwitangurira ibyiwawe nawe ugatangura kubidevelopa no kubigwiza. Nimba hariho umuntu mwakoranya akazi kakarinda gahera, warabyize mukamarana igihe kandi ariwe wari muri stage yo kubimenya byose, akagenda uko nyene nta kintu ugezeko, ikosa ni igiwawe. It is your mistake. Imana ifashe cyane gose. Turabitahura cyo kimwe ivyo hanya. Je nitwobanura umuririmbyi ngo ndeke kuba umuririmbyi, ntibishoboka. Twobanura umunyamavuta jewe nkareka kugira amavuta. Hey! It can never. Ntibishoboka. Nimba uririmba neza, ntago jewe twobana uririmba neza ngo jewe tuvane ntaramenya kuririmba neza. Ngerageza ahubwo siniga kuririmba nkawe, ngwana intambara yo kuzokora ibirenze ibyo uri kurakora. Imana ivaze cyane gose. Hallelujah. Yesu natufashe cyane. Je twobana uri umunyamavuta nkesingira amavuta, jewe twobana uri umudandaza simba umudandaza, jewe uwo twobana wese afise icyakora, nkumva it is my calling, nkumva ko umuhamagaro wanje wo kukiba, nokiga kandi nokimenya icyo ari cyo cyose. Naho ntazi kuvuga igifaransa, naho byoba bibaye ngombwa ko mbana n'umuntu avuga igifaransa kandi ako kazi akora gasaba igifaransa,
noba ndakimenye mu mezi makeya cyane, noba ndakivuga nk'uwavukiye mu Bufaransa. Nta makuru mufise. Imana idufashe cyane gose. Hallelujah. Everything is possible. Ikintu cyose kirashoboka. Yesu nadufashe cyane gose. Hallelujah. Ikindi nacho, you save money for starting your own business. Ndakwinginze, nimba uri umuntu ukorera umuntu, tangura kugwana intambara yo gusavinga udufaranga yawe, udufaranga twawe. Simvuze ngo ucuta akazi k'abandi, business y'abandi uyihebe, bandanye uyibamwo, mugabo ugwize amafaranga, kandi ubandanye wiga business zitandukanye n'ibintu bitandukanye. Kandi ushobora no kudakora ivyo umuntu nyene ariko arakora, ariko ushobora gukora n'ibindi bitandukanye, kuko ubuzi ni bwinshi cyane. Yesu nadufashe cyane gose. Ariko inyuma y'ikiringo runaka ukabika miliyoni 2, miliyoni 3, ibihumbi amajana, miliyoni 5, miliyoni 6, agakora, wemere bashaki bagusuzugure bagukengere, ariko ugume wizigama, save, ubike. Inyuma y'imyaka, inyuma y'ikiringo runaka, nawe uze utangure kwikorera. Imana ifashe cyane gose. Hallelujah. Nababwiye inyungu yo kwikorera, nababwiye na bino bintu byose. Turicari kumwe ngo tudoze ikiganza. Imana ifashe cyane gose. So save money for starting your own business. Hallelujah. Yesu nadufashe cyane gose. Yesu nadutabara. Kandi kwitangurira business ntibisigura kuja gusambura business ya wundi yagufashije, your mentor. Oya, ahubwo akubera itara n'ijisho kugira ngo akugeze ku ntumbero yawe n'ico wifuza kugerako. Nikosa rikomeye cyane nk'umuntu, umukobwa, umuhungu, wewe kubana hafi y'umukozi w'Imana, kuba ahantu hari ubushobozi bw'Imana, hanyuma ukabura ubushobozi bw'Imana, uri n'amakosa akomeye. Ni kosa rikomeye cyane gose. Ntabwo wategerezwa kubura inkomezi, ntabwo wategerezwa kubura ingufu, wategerezwa kugira imbaraga kandi ukagira inkomezi nyinshi cyane. Yesu adufashe cyane gose. So reka kumbure ikintu nagomba ndabasabe ngaha. Uyu munsi niwo munsi wa mbere, zino nyigisho mwumva zikenewe, bino bintu mwumva ari byiza, dukomere Imana amashinimba bimeze neza rero. Ibi rero sishaka ko biherera ngaha gusa, ndagomba dutegure uburyo na system tugomba kubaka y'ukuntu ugwaruka gwotezanya imbere n'ukuntu twotera imbere. Kandi iyi system tugomba kubaka, umuntu wese atazosuzugura akazi, atazokengera akazi, azogera ku kintu kizima ku buzima bw'iyo mu izina rya Yesu. Ndagomba tugere ku rugero rwo gutanga imitahe. Turashobora gukorana ngaha tugatanga imitahe, tugahana imitahe muri twebwe nyene, kandi tukagera ku kintu kizima. Ntago muri ko murantahura. Hallelujah. Nimba na umva, hariho umuntu umwe yatanguye kudandaza amakara, ayatangura kuyadandaza ari umukobwa. Abandi bakobwa ngo ni inzobe yawe, mugiye kudandaza amakara, ngo mana yanjye. Araza ndamusengera, aragenda aratangura adandaza amakara. Apana gutanga ku mifuko, niwe yayipimira vema akayapima. Very beautiful girl. Aragenda akayapima, agakora, akambwira, akagorokera Imana, agatangira Imana kwigira 10 n'amashikano. Ndakubwire yuko mu kiringo cy'imyaka 2 yari amaze kugira deposit 3 z'amakara ziwe. Deposit ngahe kandi zuzuye imifuko y'amakaruku. Babandi bamutwenga ngo ni inzobe yawe, ngo uri kuradandaza amakara, mugiye kudandaza amakara, ngo ma ngo gende mukonga nguri kengereje, ngurasuzuguje umuryango, ngurasuzuguje ngo famille, nguri kengereje. Baricari ngaho, baricari ko barasongora inzara, barindiriye utumega two mutipe, barindiriye udufaranga tw'umuhungu. Yes, gira mwiza ati bareke babandanye gusongora inzara, bareke babandanye gukena, muzisongore zikure. Mana dufashe cyane gose, turicari kumwe. So mu
muri iyo myaka yari amaze kugura depo ziwe. Ubu ntago woza umukanga, nta miliyoni 10 miliyoni 20 zomukanga. Oya, Imana yaramuhezagiye. Yesu adufashe cyane gose. Yatanguye umufuko umwe w'amakara. Uyu umwe nije namusengeye. I'm the one who played for her. Nije namusengeye. Umufuko umwe w'amakara ageze ku deposit 3. Ejo bundi yarambwiye ndamusengere yuko ari kararondera ikibanza cy'idepo ya 4. Imana idufashe cyane gose. Hari abantu Imana igushoboza ugira iyerekwa, gabanya ibisiguro, gabanya amajambo, gabanya gutanga insiguro. Gira mwezo atereka insiguro nyinshi cyane. Imana idufashe cyane gose. Hallelujah. Ubuzima, it is about trying. Ubuzima ni bujanye no kugerageza. We keep on trying. Tuguma tugerageza. Nimba waragerageje rimwe, reka kuvuga ngo byanse ngo sinzosubira. Uzikari we muntu mbonye umpezagiye kuva aho navugiye abajambo y'ubutunzi nkaya ngaha. Imana idufashe cyane. Mwari kuba mwanguriye isoda nkava ngaha agenda kunyufana, ndiko ndabahereza ubutunzi. Imana idufashe cyane. Kubera nariko ndababwira pokea, ndiko ndabapokeza knowledge, ndiko ndabapokeza ubwenge, wisdom. Imana idufashe cyane gose. Hallelujah. Yes, adufashe cyane gose. So here we are talking as a youth. Turaganira nk'ugwaruka. Turagomba iki nico nagomba guherezako. Tugomba gushiraho uyundi munsi. Munyemerere, ndagomba tuwitegurire neza. Kandi mu buryo tuwiteguriramwo neza, iyo mirindi ni ya sheri, iyo mirindi ni yande sheri, iyo mirindi ni yande. Yivuze twumve, yivuze twumve, iyo mirindi ni yande, iyo mirindi ni yande. Iyo mirindi ni yande. Gabanya. Ngomba kumva. Iyo mirindi ni gabanya. Yande. Iyo mirindi ni yande. Yivuze twumve. Yivuze twumve. Yivuze twumve. Abasheri barabonetse. Komera Imana amashyi menshi cyane. Iyo mirindi ni yande. Rindira. Uwo muri writing turiko tuvuga kuri sheri, shyiramo utuntu twahuje. Dusiremo light. Voilà. Iyo mirindi ni yande. Iyo mirindi ni yande. Akaruje nkene akaruje, huje. Akantu kaga Saint Valentin. Yatse atuze rouge yonyene, rouge ya susu. Rouge. Iyo mirindi ni yande. Iyo mirindi ni yande. Iyo mirindi ni yande. Yivuze twumve. Uyu musheri yayumvise agiye kuza. So we are going to talk about, tugiye kuganira ku muntu wese ashobora kwinjira muri mariage. I mean ariko arategura kwinjira muri mariage, yaba waramaze gusohora save the dates, warasohoye invitation, cyangwa utarazisohora, cyangwa utarazigira, cyangwa hariho imirindi ya sheri. Hallelujah. So
so tugiye kubiganirako. Ikintu ca mbere umuntu yamaze kuja muri relationship, how you can maintain your relationship. Umuntu yamaze kuja muri relation, ariko nobanza kuvuga kwanza ku bintu utegerezwa kuraba kwanza mbere yuko winjira muri relation. Mbere yuko winjira muri relation, hanyuma mu gihe umaze kwinjira muri relation, ni iki mwokora kugira ngo relation yanyu ihagarare neza, kugira ngo icambere ihagarare neza mu kuyirinda imhemu mbi, amatake, kuko hari imhemu mbi zigwanya ama relation, hanyuma no kuyirinda n'ibindi bintu bishobora guhungabanya relation yanyu. Ibi bintu utabikoze ntuzombaze. Imana idufashe cyane gose. Haleluya. Ikintu ca mbere utegerezwa kwitonda mu guhitamwo umuntu muzubakana.